ba re eneri, qoi, qoi, qoi. Ke tlo kopa ebang o mametse tshomo ena e le motshehare, o hlome lehlokwana kapa thupa hloohong, etswe ditshomo ha di phethwe motshehare o tlamela manaka. Ba re e ne e re e le mafahla, Masilo le moena hae Masilonyana. Bobedi ba tlohile lapeng ho ya tsoma. Ba ile ba fihla dithakong. Masilonyana a kena ka hare. Masilo yena a re ha a kene, o tla tsamaya ka ntle. Masilonyana ka hare a thola mephata e mengata e ribilweng. A nna a e ribolla, a se ka fumana letho. Qetellong a fihla ho o mong, a leka ho ribolla, wa hana. A hoeletsa Masilo hore a tla tlo mo thusa ho ribolla mophata. Masilo a hana, a re o tsotelletse ka eng? Masilonyane a sitwa ho tlohella, a boela a leka ho ribolla. Ya re a sa tiisitse jwalo, mophata wa ribolloha. Wa tswa ho ona setsohatsana. Masilonyane ha bona setsohatsana, a leka ho etsa a riba mophata. Setsohatsana sa re, ngwanake, o wa nthibolla, o bo boela o batla ho nthibaetsa. Mpepe re tsamaye. Ya re se sa rialo, sa be se re phara ka mahetleng a Masilonyana se ipepisa. Masilonyana a tswa ka dithakong, a teana le Masilo, ba tsamaya. Ha ba le tseleng, Masilonyana a kgathala, a imelwa. A kopa ngwana bo Masilo, a re, "Uwe, ngwana mme le ntate, a ko nkimolle hle ke a o kopa." Masilo a re, "Wena o no o kenana le mephata, o tsotelletse ka eng?" A hana mo pepisa, ba tsamaya. Ha ba le kae, ba bona diphoofolo. Masilonyana a re ho setsohatsana, "Nkgono, hlohlolloha ke lo bolela diphoofolo ke tsane tse masoto a malelele." Setsohatsana sa hlohlolloha. Masilonyane a tsamaya, a bolaya phoofolo. A baleha, a ipata. Setsohatsana se bona a sa kgutle, sa tsamaya ho ya mo batla. Ya ba se ntse se re, "O twana la ngwanake, e se le leng, e se le. O twana la ngwanake, e se le leng, e se le." Sa tsamaya se ntse se re jalo ho fihlella se fihla moo a ipatileng teng. Ha se fihla, se be se re phara ka mahetleng se ipepisa. Ba tsamaya. A boela a meketsa kopa thuso ho Masilo. Masilo a re, "Wena o no kenana le mephata, o batlang?" A hana mo pepisa. Ba tsamaya. A bona diphoofolo, a re, "Nkgono, hlohlolloha ke lo bolela phoofolo e masoto a malelele ke tle ke tsebe ho tla o pepa." Masilonyane o ne a na le dintja tse ngata tseo a neng a tsamaya le tsona. A tsamaya, a bolaya phoofolo, a baleha, a ipata. Sa bona hore ha a kgutle, setsohatsana sa tsamaya ho ya motsoma sa re, "O twana la ngwanake, e se le leng, e se le. O twana la ngwanake, e se le leng, e se le." Sa nna sa re jalo ho fihlella se mo fumana. Masilonyane a se sailetsa ka dintja, re
ha di mo je di mo siye mono o motona fela, tsa mo fofela dintja, tsa mo ja, tsa mo siya mono o motona fela. Ba tsamaya ha ba le tseleng, Masilonyane a otla fatshe ka molamu wa hae, wa tswa dikgomo tse ngata. A boela o tla hape wa bela hwa tswa dikgomo tse ngata. Hara tsona ho na le nngwe e ntle e bitswang kgakammalane. Masilo ha a bona sena a re, a ko nkgapise hle ngwana mme le ntate. Masilonyane a hana re, wa nna o mpepisa. Ba tsamaya. Masilonyane a re, Masilo ke nyorilwe. Masilo a re, ho na le sediba se metsi a mathemaphodi haufi le mona, ha re ye. Ha a fihla ho sona, ba fumana sekwaetso ka letlapa le leholo. Masilo a re, ngwaneso ntshwarele ke nwe, ha ke qeta ke tla o tshwarela le wena o nwe. Ya re ha Masilonyane a patame a ntse ana, Masilo a tlohela letlapa la mo pihla. Masilonyane a shwa. Empa pelo ya hae ya kena nonyaneng, mme nonyana eo ya fofa ho ya hae teng e lo bolela. Ya fihla hae ho le matsema, ho le dijo. E itse nonyana ha e fihla hae ya re, Masilo o bolaile Masilonyane wa bo sedibeng, a mo tsekisa kgakammalana ya tshotsabo. Batswadi ba bona ba bitsa motse kaofela ho tla ba medisa hore na nonyana ena e ntse e reng. Nonyana ya bina ya re, Masilo o bolaile Masilonyane sedibeng, a mo tsekisa kgakammalana ya tshotsabo. Setjhaba sa makala sa dumelana hore ho emelwe Masilo a tlo fihla hae. Masilo a kganna dikgomo thotheng, a sa tsebe hore ha e kwana ba se ba mo lebelletse. Ha fihla hae a fihla ho phehilwe masutsa, ba mo thabela, mme ba mo popomatsa setulong, ba mmotsa hore na Masilonyane o kae. A re ba tsamaile ka tsela tse fapaneng, ha a tsebe moo a leng teng, mohlomong le yena a ka nna fihla neng kapa neng. Ha bitswa nonyana ya fihla a dula polasi ritsa. Nonyana ya fihla ya re, Masilo o bolaile Masilonyane sedibeng, a mo tsekisa kgakammalana ya tshotsabo. Masilo a hana, a leka ho lelekisa nonyana le hona ho e bolaya. Nonyana ya re, Masilo dikgomo tse ngata tse ke tsamaya. A re ke tsa hae. Nonyana ya re, haeba ke sa hao o mpolaetseng. Setjhaba sa dumela taba tsa nonyana e le tsa nnete, mme sa bolaya Masilo. Yaba Masilonyane o tswa nonyaneng, ke tshomo ka mathetho.